เอาไม้เซลฟี่สีดำมาให้แม่หน่อย Hello สวัสดีค่ะ Chaw pawˆ kaꞈ tawˆ yaw law yaˇ tawˆ yaw te ve. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ, awˬ hkawˇ awˬ shaˉ kaˇ feu laˇ heˆ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw ไลฟ์สด tuˬ ve, TikTok hpawˇ ไลฟ์สด tuˬ ve hk'aˬ taˇ maˇ cawˬ law yaˇ yuˬ taˇ la tcuh chehˇ leh. เฮ้ย ถุงกระดาษบนห้องนอนแม่ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le, chaw pawˆ pawˆ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te aˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ. Hkawꞈ nyi suhˍ nyi le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi suhˍ nyi chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la k'oˆ a ve, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ la-oˬ le, sa taˇ g'a kaˇ ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve ceˇ mehˍ. Jaˇ jaˇ k'oˆ feu laˇ ve le, vaˇ suhˍ kaꞈ laꞈ naw cehˉ hui hui ceˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ-oˬ, awˬ chi ถุงกระดาษ hk'aw a mawˬ leh awˬ e ไม้เซลฟี่สีดำ aˬ. Awˬ e aˉ poꞈ ve k'aˉ kaꞈ mawˬ ve, awˬ chi hpfuhˇ a nyi hk'a dehꞈ hpfuhˇ a nyi awˬ chi suh yoˬ. Chaw hawˉ hawˉ laˇ hkehꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi nyi laˇ heˆ a. Eˬ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh, a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 238 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve htaꞈ pa taw gawˬ ehˍ g'a chehˇ naˍ le. Ngaˬ hui geh k'o mvuhˇ cha tsuhˇ ve suh la yoˬ. Awˬ chi teˇ hk'aˇ hawˉ laˇ hkehꞈ กล่อง teˇ maˬ cawˬ a mawˬ leh awˬ e กล่อง te a ve, ไม้ขาตั้ง te a ve, hawˉ laˇ hkehꞈ k'o nyi haw ve suh la yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ k'o mvuhˇ yeˬ aˉ la mawˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti awˬ k'o lehˬ le daꞈ jaˇ ve yoˬ. Gawˬ ehˍ g'a chehˇ ve naˉ. Ngaˬ hui k'o haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ g'a hkanˍ chehˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi kanˉ maˇ te mehˍ. Yaꞈ nyi a cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ jehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ aˉ hk'aw chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpehꞈ yaw shaˍ laˇ ve htiˆ feu poˬ mehˍ le. Suhˉ awˬ k'o gaˬ la hehˉ le. กล่องสีขาว suh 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 ve a. Chi hk'e le ve กล่องสีขาว cawˬ mawˬ. A mawˬ laˇ. Maˇ mawˬ ceˇ yaˇ paˍ iˉ chi. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chaw paˆ paˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ gaˬ la peuˬ heꞈ lawˬ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ le chaw paˆ paˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ, kanˉ maˇ te leh aˉ hk'aw chehˇ a ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon te leh a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ. Awˬ hoꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ laiˉ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le saˍ raˇ k'oˆ leh, แชร์ให้แล้วค่ะ ceˇ ขอบคุณค่ะ yaꞈ puiˉ haˉ saˍ htaˆ hpawˇ le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te chehˇ ve ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ngaw ngaw k'ai ceˇ mehˍ le saˍ htaˆ hk'a-oˬ. เรมี่ k'oˆ leh อำเภอพาน hpawˇ ชัดเจนครับ ceˇ awˬ viˉ ma maˇ liˆ kaꞈ le, saˍ raˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ suhˉ ve awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ koꞈ kaꞈ le, caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caˬ heh ha raˬ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ hpawˇ le le ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, te feu taˆ laˇ mehˍ. Chi teˇ hkui haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˇ ha leh ngaˇ chi teˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Te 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 feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีครับ ceˇ awˬ viˉ paˍ caˬ heh สุดหล่อ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ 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 le te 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 ceˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o ngaˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ k'o ngaˇ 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 bvuhꞈ taˆ laˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le, chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ law k'o, chaw paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve htaꞈ pa taw, a pa caˬ lonˉ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ la leh le, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw ceˇ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ San Francisco hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha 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 ceˇ, laiˉ g'aˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ lawˬ. Nawˬ hui ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui geh awˬ teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e taˍ yoˬ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Na bon suˍ riˇ yaˇ awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ meh hk'aˬ k'ai le naˍ le, chi teˇ ceuˬ chehˇ sha chehˇ-aw le naˍ, maˇ taˆ la mawˬ leh. Maˇ taˆ la mawˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, na sha jaˇ ceˇ e le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ hk'e taˍ yoˬ mehˍ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, hawˬ chi hawˬ moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 5 ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hkawꞈ nyi leh, cawˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ, oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ TikTok paˇ awˬ le, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Hi Laˇ hu yaˇ le, shehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ Lahu Voice Thailand Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shehˆ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ laˇ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ, oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le chaw paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ ngaˬ hui nyi ve law k'o, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ peuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh awˬ vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo gawˬ-e teꞈ chehˇ awˬ hkawˇ shaˉ maˇ kaˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ toˆ k'o mvuhˇ haw a tcuhˉ cehˇ laˬ mawˬ le. Hk'e k'awꞈ te-a leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ htaiˇ leh Aˍdanˍ ma hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ k'oˆ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve sa taˇ htaꞈ nyi ve law k'o le, ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh suhˍ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ le, 20% taˍ leh 40% hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ-a leh ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 12 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Aˉ nyi yaꞈ nyi suhˉ pawˍ maˇ gaˬ la kaꞈ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo dawˇ law heˆ mehˍ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 40% taˍ leh 60% ceˇ. A loˇ ngaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ dawˇ law jaˇ le. Teˇ pui lonˉ a tcuhˉ hpehˇ keu-a laˇ cawˇ le, haw ve chiˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a tcuhˉ hkeh la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ chehˇ-a heˆ le k'oˆ k'o le, 35 taˍ leh 40 องศา ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ aꞈ kehˉ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ k'awꞈ hkeh la-oˬ ve yoˬ le. Haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'oˆ-a laˇ k'o le, ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law-a loˍ mehˍ le. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyuˆ piˇ le, laˬ maˇ laˬ ve awˬ te maˇ laˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'e k'o 40% taˍ leh 60% ceˇ le, laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'ai tuˬ ve le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Teˇ law peuˬ teˇ law yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law gu laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve sa taˇ e cawˬ le, faˍ taˍ tuˬ ve sa taˇ e cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ k'oˆ ma shuˍ teˇ ca hk'aw tuˉ keu laˇ naˍ maˇ suhˍ le. 222 kaꞈ ceˇ mvuhˇ hk'aw tawˆ la ve haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui sa taˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve ha k'aˉ jaˇ le. Aˬ miˍ faiˇ paˍ le, aˬ miˍ ca dawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh le, hk'aw hk'oˆ awˬ miˬ haˍ kuiˬ awˬ ti cawˇ e ve htaꞈ pa taw, pfuhˇ ce la ve ceˇ 14 g'aˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ jaˇ ve awˬ, a laˬ hk'e awˇ g'aˇ k'oˆ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw tuˉ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh law le, awˬ bon daꞈ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ miˍ ca dawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw le, miˬ haˍ leh naˉ haˉ hpawˇ oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, pfuhˇ ce la ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ ceˇ aˬ miˍ faiˇ paˍ ca dawˆ pehˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ coˇ a hpeu caw htaw hpawˇ awˬ lawn hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ k'aw a tcuhˉ g'a ga jaw laˇ k'oˆ ve le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ faiˇ paˍ kanˉ te paˍ le, aˬ miˍ ca dawˆ pehˍ leh awˬ ce la ve ceˇ k'oˆ ma miˬ haˍ kuiˬ naˉ le oˇ hk'e awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, 14 g'aˇ ceˇ naˍ ve, a tcuhˉ naˍ jaˇ ve awˬ le hkawꞈ g'aˇ, hkawꞈ g'aˇ hk'e cawˬ law mehˍ le, a tcuhˉ naˍ jaˇ ve le. Hk'e k'o chi le caw htaw hpawˇ loꞈ e ve le. Hk'e k'o a hpeu caw htaw hpawˇ บ้านห้วยขุน ceˇ ตำบลดอนแก้ว le, a hpeu caw htaw hpawˇ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ faiˇ paˍ kanˉ te paˍ aˬ miˍ tsuhˆ ve naˉ le, aˬ miˍ ca dawˆ pehˍ leh, hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le. Chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ ha g'aˇ htaꞈ cuˇ leh aˬ miˍ g'a dawˆ pehˍ ve, tsuhˆ kaꞈ tsuhˆ jaˇ le. Haw kaꞈ haw jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ k'oˆ ve awˬ, nawˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ awˬ paˇ awˬ k'ai piˇ a nyi le, tsuhˆ ve haw ve ca hk'aˬ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ keu a laˇ le, heh puiˉ hk'awꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ keu a laˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo law k'o aˬ miˍ le chi teˇ hkui tuˉ gaˇ ve law k'o, a hkawnˍ g'a lawˬ heꞈ ve mehˍ. Ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo application ไฟดี k'oˆ ve cawˬ le. Oˇ ve โทรศัพท์มือถือ iOS maˇ k'oˆ Play Store teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ download veu laˇ leh ติดตั้ง leh a hkawnˍ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ le aˬ miˍ maˇ tuˉ heꞈ htaˇ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ a hkawnˍ g'a lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh maˇ heˆ kaꞈ อบต. เทศบาล awˬ hk'aw lo kaꞈ ca lawˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh heh puiˉ hk'aw aˬ miˍ maˇ g'a toꞈ loꞈ e tuˬ naˉ, aˬ miˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a g'aˆ ve le. Aˬ miˍ tuˉ hpehꞈ aw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ miˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a g'aˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-o ve htaꞈ pa taw le, aˬ miˍ maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ leh g'a tuˉ cawˇ ve law k'o le, a hkawnˍ lawˬ leh tuˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ a hkawnˍ maˇ lawˬ lawˬ te leh tuˉ ve law k'o, mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ a yiˇ te a k'oˆ ve law mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duꞈ ehˉ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw yaˇ le, naˬ leh a shaꞈ suh k'ai peuˬ ve kaꞈ le, a shaꞈ suh k'ai peuˬ ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le aˬ miˍ maˇ tuˉ heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le, tuˉ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ ehˍ dawˇ nyi ve law k'o dawˇ miˬ kaꞈ g'aꞈ maˇ miˬ la le. Aˬ miˍ k'oˆ ve chaw vaiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ hkui teˇ kaꞈ toꞈ k'ai peuˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e awˬ lawn sa taˇ awˉ lawˉ teˇ tawn ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpaˍ meh aˉ mawˬ ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh chaw k'awꞈ te loꞈ la ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ a cawˬ leh a ceˇ, ca maˇ mawˬ ceˇ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'aoˍ hehˉ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ k'o mui a leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo naˬ uˉ te ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e te piˇ le naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga chehˇ tawˆ piˇ a laˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ te yaˇ laˬ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cuˇ caˇ tehꞈ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Facebook chi kaꞈ awˬ ciˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh yawˇ yuˬ faˉ ve cawˬ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ TikTok paˇ awˬ kaꞈ 87 g'aˇ chehˇ a law le. Teˇ hpaˍ k'o TikTok paˇ awˬ na k'ai ve leh awˬ le TikTok paˇ awˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ Nawˬ hui leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a tcuhˉ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Facebook chi kaꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o yuˬ faˉ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'oˆ ma le. Ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a le, teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ leh message teˇ hpawˇ k'awꞈ te laˬ ve le. Ok le, mawˬ k'o mawˬ a tcuhˉ k'oˆ laˇ le, maˇ mawˬ ve k'o te maˇ laˬ-oˬ le. Ngaˬ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ pon ve yoˬ mehˍ. Ok le, teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ. Oˬ, laꞈ shawnˍ kaꞈ piˇ a laˇ ve cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ taw paˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve kaꞈ. Ok, teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, sa taˇ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ le 10 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ gaˬ laˇ k'o, yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ baˬ awˬ maˇ g'a te toˇ mehˍ. G'a k'ai cawˇ ve law k'o kaꞈ chaw mawˇ le awˬ pa awˬ e geh awˬ g'a te toˇ ve a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo curfew k'oˆ ve naˉ le, taˍ nyuˬ a yeˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o aˉ meh haˉ ve kaꞈ, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ moˍ ceˇ k'oˆ ma k'awˇ g'aˇ ceˇ le awˬ moˍ shawˍ leh awˬ hti caˇ hti dawˬ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh taˍ nyuˬ yuˬ k'ai ve naˉ, mawꞈ htawꞈ kaꞈ yeuˆ leh le, yaˇ nehˬ k'awˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai ve le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh pawˇ caˇ pawˇ dawˬ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ moˍ shawˍ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o naˉ, awˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a te toˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui caˍ vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teh taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le awˬ lawn k'o yaˇ nehˬ awˬ moˍ shawˍ leh aˉ htawˇ taˆ leh แก๊งซามูไร k'oˆ ve le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ chaw pehˍ ve le mawˬ shiˍ bon ru a te veu laˇ ve chaw nuˇ awˬ mehˇ coˇ ca k'awꞈ suh la ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ awˬ hehˉ le peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ te leh awˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le kaꞈ lonˉ k'oˆ ve, kaꞈ lonˉ chi awˬ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ veu laˇ le awˬ le chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ tcuh huˉ chehˇ ve htaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma chaw maˇ jaˇ, yaˇ nehˬ mawˇ hawˇ a ve maˇ jaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo เทศกิจ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lonˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ ve awˬ yanˇ le yaꞈ k'aw hk'oˆ mawˇ maˇ g'a haw tehꞈ k'oˆ leh เทศกิจ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le kaꞈ lonˉ hpawˇ kaꞈ gawˬ cu gawˬ pehˆ k'ai ceˇ mehˍ le chaw kaꞈ maˇ maˇ ceˇ, mawˇ hawˇ paˍ kaꞈ maˇ maˇ le chaw kaꞈ maˇ maˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ lonˉ awˬ ca geuˆ dawˇ ve law k'o, haw toˉ k'o haw a sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le hk'e maˇ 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 cawˬ ve naˉ le awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ htaˇ law k'o kaˇ yaꞈ k'aw hoˆ leh kaꞈ lonˉ yaꞈ k'aw teˇ caˆ caˆ ve awˬ mawˇ hk'a biˇ le mawˇ hk'a biˇ haw a ve k'oˆ ma. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ jaˇ nehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le mawˇ hk'a biˇ haw a ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui leh oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ awˬ lawn le kaꞈ lonˉ kaꞈ shiˍ teˇ g'uiˬ sehˉ leh le chaw yaꞈ k'aw juˇ kuiˬ laiˉ yaꞈ piˍ pa laˇ awˬ lawn mehˍ le kaꞈ lonˉ kaꞈ le laiˉ ceuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ ve awˬ laꞈ k'o ca geuˆ a nyi mehˍ le laiˉ ceuˬ piˍ pa laˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le peuˬ laˇ ve ha pa suhˉ awˬ nyi ngaˇ ha pa htaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ hkawehˇ teˇ yanˇ htaˇ ceˇ le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ อำเภอสันทราย k'oˆ ma le, หนองจ๊อม k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ suhˆ baˆ yehˬ le yehˬ awˬ piˍ naˉ, suhˆ baˆ yehˬ te ve yehˬ awˬ piˍ toꞈ ve ceˇ le, aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh aˬ miˍ bawˆ pehˍ naˉ, aˬ miˍ bawˆ pehˍ paˍ kaˇ laˬ leh g'aꞈ bawˆ pehˍ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve ceˇ le. Suhˆ baˆ yehˬ yehˬ awˬ piˍ lonˉ hk'e ve naˉ, Htaiˇ hkawˇ law k'o บ้านทรงไทย k'oˆ ve le yehˬ awˬ piˍ teˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า teˇ yanˇ le le kaꞈ yehˇ peuˬ aˉ k'o, aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ caˆ tcuhˉ kuiˬ a ceh ceh k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า chi laˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o aˬ miˍ cawˬ k'ai chehˇ ve naˉ hk'e k'o peuˬ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw naˉ aˬ miˍ teˇ hpaˍ maˇ yehˇ-o ve law k'o le aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า awˬ hk'eun naˉ le maˇ yehˇ-o law k'o yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le. Chi teˇ ceuˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า ลัดวงจร ve yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve le chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le a loˬ, a pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ma, a hpeu hawˇ hpawˇ chehˇ a ve ceˇ le a pfuhˍ le, yehˬ a miˍ toꞈ peuˬ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ luˇ ceˇ mehˍ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ a miˍ toꞈ leh yehˬ hk'aw shi kuˇ kaꞈ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma, teˇ pawˆ teˇ yehˬ kaꞈ toꞈ peuˬ leh yawˇ ve cawˬ taˍ ve awˬ suhˉ awˬ ka le yawˇ ve mawˇ jeˬ shi kuˇ kaꞈ teˇ hkeh teˇ pawˆ teˇ a miˍ toꞈ baˬ peuˬ ve ceˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le a miˍ tcuh leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve a miˍ kehˉ teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a miˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ hu aˉ mehˍ le. Yaꞈ nyi meh sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ meh Ceˇ maˬ meh mvuhˇ yeˬ laˬ law ne. Ceˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ teˇ taw maˇ heˆ law le, mvuhˇ yeˬ laˬ law. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ htaˇ le a loˬ, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ oˬ, awˬ lawn sa taˇ tcuhˉ hpeuꞈ taˍ la mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, kaˇ gaˇ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ kaˇ gaˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn sa taˇ hpeuꞈ taˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ awˬ hk'e le a miˍ toꞈ ve awˬ lawn kaꞈ g'aˇ naˇ k'ai peuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ laˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี leh รัฐบาล kaꞈ naˉ le tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ oˬ. เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ chi lehˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw gaˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ceˇ mehˍ le, 10 ha pa te leh le 12 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve 10000 naˉ เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ hpawˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Le hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ, aˬ ma vuiˬ tuˬ le naˍ. Laiˉ g'a k'oˆ ve maˇ g'a laˇ nehˬ oˬ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา k'oˆ ve naˉ g'a tehˬ g'a na yoˬ ceˇ. Tawˇ hkawˇ piˇ laˇ oˬ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te piˇ k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu k'ai chehˇ awˬ lawn mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต le teˇ g'aˇ ve 10000 baꞈ le, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh นายกรัฐมนตรี kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law naˍ le, hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ g'a yehˇ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 10000 le, hpu baˬ g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. เงินดิจิทัล k'oˆ ve mawˇ pa caˇ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ te k'ai hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui vuiˬ caˇ maˇ g'a pa caˇ maˇ g'a ve le bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ แอลกอฮอล์ ceˇ, shu teˇ hpaˍ ceˇ naˍ maˇ maˇ g'a ceˇ le, huiˉ vuiˬ maˇ g'a ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ g'a tuˬ yoˬ. Yehˇ ve awˬ ti law k'o a shu yawˇ chehˇ taˍ ve a hpeuˇ le awˬ hk'aw lo g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gu hehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o gu hehˇ jaˇ oˬ hehˉ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve 10000 le นายกรัฐมนตรี yawˇ k'oˆ ve chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve ceˇ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต naˉ teˇ g'aˇ ve 10000. Hk'e k'o ngaˬ hui kanˉ te caˇ ve naˉ le g'aˇ hpfuhˇ k'o 1 ha pa ve 70000 awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ le. Teˇ hk'awꞈ ve a hiˉ sehˉ 40000 g'a ve law k'o naˉ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต chi awˬ hk'aw lo maˇ g'a ve, maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu ngaˇ sehˉ haꞈ shaˉ ve cawˬ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui caˇ laˇ htaꞈ nyi ve law k'o 50 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ law ceˇ. เงินดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ ve, hk'e k'o hk'a peu-eˬ 878 a hpeuˇ ceˇ le. Hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ kaꞈ โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ pawˇ la chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o application le Super App k'oˆ ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˇ download sheˍ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ yawˇ hui app Super App k'oˆ ve chi le maˇ te peuˬ daꞈ heꞈ ceˇ le. Hk'e k'o application teˇ hpaˍ download ve kaꞈ le ngaˬ hui Play Store awˬ hk'aw lo te leh download mehˍ le. Website hpawˇ taˇ download le. Aˬ ma teˇ hkui virus teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve le awˬ moˍ htaꞈ caweh ve law k'o neˇ hui ข้อมูล teˇ hpaˍ yawˇ hk'awˇ k'ai peuˬ la ve le. ธนาคาร hpu haꞈ shaˉ ve mehˆ la ve hkiˉ leh ธนาคาร g'awˆ teh a kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ chaw le shu k'awꞈ hk'awˇ yuˬ g'a ve a k'oˆ ma a loˬ le. Chaw yaˇ chaw Hpu shi hk'aˬ kaꞈ cawˬ k'o, nyi ma oˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ chaw a nyi hk'awꞈ paˆ kaꞈ law veu laˇ leh chi hk'awꞈ kaꞈ law a ve htaꞈ pa taw le dawˇ law jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˉ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le, นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา yawˇ k'oˆ ve naˉ le chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ laˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh k'awꞈ na shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le 30 baꞈ le teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve, chi ve kaˬ le โครงการบัตรสุขภาพถ้วนหน้า k'oˆ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve naˉ โครงการ 30 baꞈ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi kaꞈ te laˬ ve chi teˇ hkui 3 yaˇ teˇ yanˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le awˉ lawˉ taˍ te laˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ 33 จังหวัด gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด geh-a ve yoˬ le. บัตรประชาชน teˇ maˬ cehˬ tiˉ pfuhˇ taˍ leh le, teˇ kaˬ le le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˇ leh haꞈ shaˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด geh taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo taˍ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le naˍ laˇ gawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ ceh tiˉ le doˆ leh law ve law k'o chaw maˇ jaˇ maw jaˇ haw kaꞈ haw jaˇ, haw jaˇ law maw laˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ le chaw yaˇ kaꞈ nyi ma kaꞈ maˇ sha naˉ law ve k'oˆ ve a shu kaꞈ maˇ law gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu leh บัตรประชาชน teˇ k'uˉ teˇ le โครงการ 30 baꞈ teˇ kaˬ le le naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai leh haꞈ shaˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ taˍ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi chi ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ 33 จังหวัด awˬ hk'aw lo geh taˍ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve naˆ tsuhˇ yehˬ law k'o le ใบส่งตัว naˉ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o nawˬ tawˇ pa te k'o ngaˬ อำเภอสันทราย awˬ yehˇ a k'o le บัตรทอง yehˇ a k'o naˉ le อำเภอสันทราย ve โรงพยาบาล g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o โรงพยาบาลสันทราย awˬ hk'aw lo gu maˇ g'a leh teˇ kaꞈ cuˉ awˬ naˆ hk'aw hpi maˇ heˆ kaꞈ สวนดอก hpawˇ k'ai dawˇ ve law k'o ใบส่งตัว g'a cawˬ ve, ใบส่งตัว maˇ cawˬ law k'o peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ hpfuhˇ ngaˬ hk'a nehˉ g'a tawˆ ve mehˍ. Le shu shaꞈ jaˇ le ใบส่งตัว kaꞈ teˇ nyi g'a lawˬ-e le. Hk'e k'o shu shaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la leh le ใบส่งตัว kaꞈ maˇ yehˇ-oˬ ceˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o teˇ yanˇ le ngaˬ hui ลงทะเบียน หมอพร้อม k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ teˇ ha pa le le g'a dawˬ cawˇ ve maˇ heˆ kaꞈ le ngaˬ hui ve สิทธิ์ le บัตรทอง hk'aˬ kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi gaˇ ve law k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ yehˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ le แอปพลิเคชัน หมอพร้อม k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo download veu laˇ leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ โครงการ le 30 baꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaˬ le le haꞈ shaˉ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aˬ ve hk'aˬ ve pawˆ-a ve chi teˇ hpaˍ le แอปพลิเคชัน หมอพร้อม chi awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh nyi hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. แอปพลิเคชัน chi ve lehˬ download veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve mehˍ le. Neˇ hui g'a สมัคร ve teˇ yanˇ บัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์ g'a keu ve le. Oˇ hk'e teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ keu yawˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ le le hk'a peu-eˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ หมอพร้อม awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve laiˉ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve yoˬ. Tawˇ pa te k'o le ถุงยางอนามัย kaꞈ yuˬ g'a ve mehˍ le บัตรทอง hk'aw le chi ve หมอพร้อม k'oˆ ve แอปพลิเคชัน chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui yuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ leh kaꞈ yaˇ maˇ cawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le ยาคุม teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui แอปพลิเคชัน หมอพร้อม k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw lo download leh le nawˬ hui ลงทะเบียน leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. วิไลลักษณ์ k'oˆ leh เช็คหมอพร้อมในไลน์ได้ไหมคะ ได้ค่ะ le หมอพร้อม le ในไลน์ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. หมอพร้อม le ไลน์ kaꞈ cawˬ leh แอปพลิเคชัน kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ a naˍ โควิด htaˇ taˍ veu laˇ ve แอปพลิเคชัน teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ ve sha jaˇ ve teˇ hk'aˇ naˉ le chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. 30 baꞈ le teˇ kaˬ le le yehˇ leh haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 33 จังหวัด gaˬ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ le, teˇ จังหวัด chi awˬ hk'aw lo geh taˍ ve ceˇ le, ha lehˬ ca le. Chi le โครงการบัตรทอง 30 บาท awˬ hk'aw lo ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ประกันสังคม teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui leuˆ yehˇ taˍ ve naˇ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve naˉ le, ประกันสังคม law k'o naˉ. Hk'e k'o กรมอนามัย hpawˇ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve poˬ htoˬ kawˆ jaˇ. Mvuhˇ nyi g'euˆ meh hk'e taw taw kaꞈ hehˇ law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ leuˉ-e ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw yaˇ haw jaˇ-e leh chaw suh-e ve naˉ, 38 g'aˇ gaˬ-oˬ law ceˇ k'oˆ ma, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ ceˇ mehˍ. Maˇ oˬ ve le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ leh haw jaˇ leh suh-e ve lehˬ le, ภาคอีสาน hpawˇ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ law ceˇ. A loˬ, ภาคอีสาน chi le g'a guˇ k'o guˇ jaˇ ve mehˍ le, g'a k'awꞈ haw k'o haw jaˇ le, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suhˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ hk'e taw taw haw ve. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ le. Aˬ shaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, haw jaˇ guˇ chuˇ guˇ hkehˇ iˉ kaˆ haˍ ve teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve, laiˉ g'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ceˇ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ, miˬ piꞈ miˬ k'ehˉ te leh ti mi caˬ te-a ve kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ teˇ shehˍ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cawˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le jawˇmawˇ mvuhˇ yeˬ te piˇ ve laˇ maˇ heˆ leh iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e te ga piˇ tuˬ ve le. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ-oˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ iˉ kaˆ fiˍ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ le nyi leh, awˬ hk'aˇ ca leh ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh chaw yaˇ suh ve kaꞈ, 38 g'aˇ, 38 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le saꞈ taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. 38 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ leuˉ jaˇ ve lehˬ le, ภาคอีสาน hpawˇ le peuˬ aˉ k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw leh awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ceˇ le maˇ oˬ ve, mvuhˇ cha tsuhˆ cuˇ-e kuiˬ awˬ kanˉ te caˇ ve teˇ moˍ leh chaw mawˇ leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ leh teˇ sawˉ teˇ haˉ le tzuhˬ dawˬ ve teˇ moˍ law ceˇ le. Kawˆ jaˇ, haw jaˇ-oˬ kaꞈ tzuhˬ, haw tsuhˇ awˬ moˍ ve k'awꞈ dawˬ keu piˇ k'o g'aˇ hteꞈ tsuhˆ suh yoˬ le awˬ to le haw ve awˬ shaˉ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ tcuhˉ tzuhˬ dawˬ ve le, tzuhˬ dawˬ ve แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ dawˬ ve kaꞈ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, hk'e ma ma le taˇ dawˬ le, hk'e ma ma taˇ dawˬ. Aˬ meh teˇ hkui maˇ nawˇ maˇ htehꞈ te awˬ suhˍ caˇ oˉ nawˬ nehˇ hk'aw taˆ-e leh piꞈ chiˆ leh sa laˇ k'o le, a suhˍ gaˇ kaꞈ g'a suh la mehˍ le. Chaw yaˇ chaw k'oˆ ve naˉ, maˇ naˍ maˇ gawˬ htaˇ k'o suh ve kaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh oˇ awˬ ca naˍ ca gawˬ piˇ k'o suh la ve awˬ k'awꞈ kawˆ jaˇ ve ceˇ. Ngaˬ maˇ suh gaˇ heˆ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ hpawˇ miˇ ma i k'awꞈ heuˆ-e yuˬ hehˉ k'oˆ k'o le, dawˇ kuiˬ peh jaˇ ve naˉ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ yaˇ maˇ uiˍ heˆ, ngaˬ yaˇ awˬ hpawˇ miˇ awˬ hpawˇ caˇ miˇ caˇ k'awꞈ te ngaˬ yaˇ a shu maˇ htaˇ-oˬ hehˉ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, oˇ ngaˬ hpu chi ma ma cawˬ ve maˇ g'a yaˇ heˆ ve, maˇ suh gaˇ heˆ k'oˆ ve le. Chaw yaˇ chaw chehˇ sha cawˬ sha htaˇ k'o suh ve aꞈ maˇ kawˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ la gawˬ la laˇ k'o suh ve aꞈ kawˆ ve le. Hk'e k'o suh ve aꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw aˬ maˇ cawˬ kaꞈ hawˇ leh le naˆ tsuhˇ gu peu-eˬ la ve yoˬ le. Chaw yaˇ le hk'e k'o maˇ naˍ maˇ gawˬ tuˬ ve faˍ ve lehˬ daꞈ hehˉ mehˍ le. Naˍ la htaˇ leh g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ le. Teˇ nyi ve 8 laˬ hkehˇ taˍ leh 10 laˬ hkehˇ hk'a gaˬ dawꞈ ceˇ le. Kehˬ ve iˉ kaˆ mehˍ, iˉ suhˍ g'uiˬ naˉ hk'oˆ hk'e le ve law k'o le, keu vaˇ mui g'aˇ hteꞈ htehꞈ chehˇ ve mehˍ le nawˬ to hk'aw. Oˇ hk'e ve law k'o, dawˬ a kaꞈ le teˇ hkui ceh tiˉ nyi ma gawˬ g'aˇ g'aˇ ve k'oˆ ma. Aˬ meh teˇ hkui gaˬ laˇ k'o le iˉ kaˆ k'awꞈ suhˉ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˬ maˇ te le. Hk'e k'o iˉ kaˆ tehꞈ ma iˉ kaˆ le chi teˇ hpaˍ dawˬ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon kaꞈ daꞈ ve naˉ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon daꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi teˇ tcuhˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ kiˇ lawˇ-e le. Kaˍ baˬ haˍ k'oˆ ma, kaˍ baˬ haˍ k'oˆ ve yoˬ laˇ, กางเกงยีน le. Oˇ ve chi kiˇ jaˇ ve cawˬ ve k'oˆ ma, chi beuꞈ chi yaˇ nehˬ ve วัยรุ่น le เทรนด์ k'oˆ ve naˉ le, แฟชั่น hpehꞈ ve naˉ. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ le kiˇ lawˇ-e g'awˬ ve k'o le hkui g'awˇ hkui mvuh ku hk'aˬ hk'e te cawˬ kaꞈ mawˬ peu-eˬ ve. Oˇ ve aꞈ taˇ k'oˆ tuˬ naˉ le. Oˇ hk'e k'ai ve le, oˇ hk'e kiˇ lawˇ-e ve htu kaꞈ htu jaˇ ve htaꞈ pa taw, hawˬ jaˇ tsuhˆ jaˇ leh awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ hk'a dehꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o, cawˇ lawꞈ cawˇ lawꞈ-e te le, awˬ pon leuˉ te jaˇ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon heuˆ la puiˉ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, haw jaˇ, haw jaˇ k'oˆ leh aˉ poꞈ paˇ neˇ g'awˬ veuˬ k'o le, oˇ awˬ hk'aw kaꞈ hk'a mawˬ e naˉ, oˇ hk'e taw taw kaꞈ taˇ te le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, laiˉ pawˆ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ le. Chaw kaꞈ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ ve law k'o, chaw hk'oˆ maˇ nawˇ k'o le, nehˉ hui htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te la ve le. Hk'e k'o, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e te le, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, chi beuꞈ chaw g'a k'awꞈ veuꞈ k'o, hteh du g'awˇ lawˇ g'a k'awꞈ veuꞈ k'o, a lo chi beuꞈ yaˇ k'o haˆ jaˇ leuˉ a k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ htaˇ k'o a loˬ hk'e maˇ te le, ngaˬ hui k'o naˉ le, hu htaˇ k'o haꞈ htaw veuꞈ nehˉ yaꞈ taw jaˇ k'oˆ le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ htaˇ naˉ, a sho eˉ htaˇ le, peuˬ laˇ ve 23 hk'awꞈ htaˇ naˉ le, yaꞈ taw jaˇ haꞈ htaw veuꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ htaw veuꞈ puiˉ a laˇ ve le. Haꞈ htaw veuꞈ ve a ciˉ k'ai sha laˬ sha ve law le, hteh du keu chi va la va la te k'o, hk'a dehꞈ maˇ te choˆ law k'o kaꞈ k'ehˆ ce la ve k'oˆ ma le. Chi beuꞈ yaˇ lehˬ hteh du kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ veuꞈ puiˉ-oˬ le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ 35 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ mehˉ law k'o, hteh du tcuhˉ caꞈ maˇ veuꞈ puiˉ-oˬ le. Chi beuꞈ yaˇ lehˬ le, le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e te k'oˆ laˇ ve naˉ le, aˬ mvuhˇ te poˬ te leuˉ law k'o le, aˬ mvuhˇ shu ha hpaw e laˇ le. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi teˇ ceuˬ meh aˉ hpiꞈ hk'aˆ jaˇ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ hpiꞈ le, aˉ hpiꞈ miˬ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ aˉ hpiꞈ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Aˉ hpiꞈ ceˇ le, aˉ hpiꞈ teˇ kiˉ lo ve le, พริกขี้หนู k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma, พริกขี้หนู k'oˆ ve chaw hpeh jaˇ ve naˉ, awˬ suhˍ chi chi te leh hpeh jaˇ mehˍ. Le awˬ chehˇ kaꞈ cawˬ jaˇ aˉ hpiꞈ chi teˇ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ caˇ jaˇ k'o hpeh jaˇ awˬ hpuiˉ naˍ laˇ ve mehˍ le. Teˇ kiˉ lo ve 500 gaˬ ve ceˇ aˉ hpiꞈ poˬ htoˬ, 500 gaˬ vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ yoˬ le. Aˉ hpiꞈ hpeh jaˇ k'o nyi ma k'awꞈ haw ve ceˇ yoˬ le. Vaꞈ shaˍ vuiˬ caˇ lehˬ tcuhˉ cawˬ hehˉ le. A heˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ kiˉ lo ve 500 gaˬ k'o le, aˉ hpiꞈ caˇ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˇ le. Teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ, laiˉ kaꞈ toˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ chaw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'aˇ jaˇ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, aˬ ma te kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ awˬ ceˇ le, naˆ tsuhˇ puiˉ keu ve maˇ heˆ k'o maˇ g'a caˇ-oˬ law ceˇ mehˍ le, chi beuꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, tcuh hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve iˉ kaˆ, iˉ kaˆ le a yiˇ uiˍ jaˇ le, te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve law k'o, iˉ suhˍ cehˬ hk'aˬ ma te a kaꞈ mvuhˇ cha hehˇ jaˇ laˇ k'o lehˬ, teˇ cehˬ peuˬ teˇ cehˬ le k'oꞈ e peuˬ ve gu hkehꞈ te teh aˉ laˇ ve le. Chi awˬ ngaˬ ve awˬ moˍ aˉ leh k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ a yiˇ uiˍ jaˇ law le, chi hk'awꞈ paˇ gu chuˆ jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, suhˆ cehˬ iˉ suhˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ chaw haꞈ k'aˉ jaˇ, ทุเรียน le, ทุเรียน le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui meh yaꞈ puiˉ le naˍ, aˉ meh haˉ le naˍ le, yaꞈ puiˉ neˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ mawˇ ca suhˍ leh oˇ yaꞈ k'aw mawˬ aˉ ve, teˇ kiˉ lo ve 130 te a mawˬ le, ทุเรียน le, yaꞈ hk'aˇ maˇ vuiˬ caˇ. Caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ le, chu jaˇ chawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ kiˉ lo ve 130 te a mawˬ le, yaꞈ shawˉ ngaˬ mawˇ ca suhˍ leh yaꞈ k'aw mawˬ le, chaw a hpuiˇ สันทราย teˇ taw hpawˇ. Chi hk'awꞈ hk'e taw maˇ hk'aˆ jaˇ law mehˍ. Hk'aˆ jaˇ hehˉ dawˬ a ve le, teˇ kiˉ lo ve 130, yaꞈ hk'aˇ เกรด oˇ ve awˬ hpu k'oˆ ve naˉ awˬ yawˇ daꞈ ve oˇ hk'e law k'o, laˬ hk'e 180 te leh 200 oˇ hk'e gaˬ law mehˍ le. Hk'aˆ heˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi mvuhˇ awˬ le, จันทบุรี hpawˇ awˬ chi ทุเรียน หมี่ te uiˍ jaˇ ve awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve le, mvuhˇ hpawˇ awˬ chi ทุเรียน มังคุด teˇ hpaˍ, ลองกอง teˇ hpaˍ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇ hpawˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ hk'a dehꞈ maˇ laˬ leh le, aˬ ma k'oˆ le, ลายยาหมี่ maˇ heˆ, ทุเรียน หมี่ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˇ ve, ทุเรียน le iˉ kaˆ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ cehˬ hk'oˆ kaꞈ piꞈ e ve ceˇ le, hk'e k'o awˬ hpfuhˇ ce ve naˉ. Le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpu hk'a hehˉ dawˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyi nyi ve chaw hawˇ ve oˇ piꞈ a ve oˇ hk'e teˇ hawˇ mawˬ k'oˆ ma, teˇ kiˉ lo ve 130 ve le ngaˬ dawˇ ve, yawˇ piꞈ e ve htaꞈ pa taw, ทุเรียน chi kaꞈ oˇ piꞈ ngaˇ e te a laˇ k'o le hk'a dehꞈ tuˉ k'o maˇ mehˍ law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o vuiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leuˆ puiˉ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ มะพร้าวน้ำหอม k'oˆ ve le, maꞈ paˍ suhˍ hawˉ hui ve teˇ yanˇ, a lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law teˇ suhˍ ve awˇ ngaˇ chi baꞈ g'a ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Maꞈ paˍ awˬ miˬ hk'a dehꞈ te le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ maꞈ paˍ suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, teˇ kiˉ lo ve, teˇ kiˉ lo ve ceˇ maˇ heˆ, teˇ kiˉ lo ve mehˆ teˇ suhˍ ve aꞈ mehˍ le, teˇ suhˍ ve aꞈ ngaˇ chi baꞈ hk'e g'a vuiˬ ve ceˇ. le, a lo, 50 baˬ le, maˍ paˍ suhˍ teˇ suhˍ ve, peuˬ laˇ htaˇ hk'aˬ ma g'a vuiˬ dawˬ jaw le. 25 baˬ 30 baˬ hk'e ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui 50 baˬ kaꞈ le, hawˉ maˇ lawꞈ ceh k'oˆ ma le, maˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ paˇ awˬ le hk'e k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˆ ve ceˇ le hk'e k'o, awˬ kaꞈ hk'aˆ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ, hk'e k'o ti mi cawˬ leh, caˬ tcuhˇ yehˬ cawˬ ve law k'o caˇ lawꞈ lawꞈ le hk'a dehꞈ g'awˆ tehꞈ aˉ mehˍ. Caˇ lawꞈ lawꞈ le hk'a dehꞈ g'awˆ tehꞈ aˉ. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ htaˇ a yehˉ hawˉ caˇ le maˇ heˆ k'o nawˬ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ k'o kaꞈ, nawˬ hawˉ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ, nawˬ hawˉ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ k'awꞈ vuiˬ caˇ ve le. Hawˉ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ hk'aˆ hk'aˆ ve aꞈ g'a k'awꞈ vuiˬ caˇ laˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Laˇ hu yaˇ chi awˬ maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, maˇ caˇ kaꞈ caˇ maˇ ti ve htaꞈ pa taw naˉ le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ g'a ve caˬ suhˍ teˇ hpaˍ g'a ve law k'o le hk'a dehꞈ g'awˆ tehꞈ leh, caˇ lawꞈ lawꞈ hk'a dehꞈ shawˍ tehꞈ aˉ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ chehˇ sha caˬ sha hpawˇ ve teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Laiˉ g'aˇ maˇ shiˍ ve law le, สิทธิ์บัตรทอง le teˇ hkui chaw บัตรทอง kaꞈ บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve mehˍ. Le สิทธิ์บัตรทอง awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ ve ngaˬ hui tcuhˍ le shehˆ pawˆ te hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ chi g'a kaˇ awˬ lawn k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ สิทธิ์บัตรทอง le yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ hui tcuhˍ teˇ hpaˍ ca te hpehꞈ ve law teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ ceˇ. Hk'e te leh aˬ ma aˬ ma te g'a ve naˉ le naˍ mehˍ le บัตรประชาชน teˇ maˬ ceh tiˉ yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve le aˬ ma aˬ ma yehˇ g'a ve awˉ lawˉ teˇ yanˇ le tcuhˍ naˉ le tcuhˍ haˉ pui miˇ gehˆ g'a ve ceˇ le tcuhˍ haˉ pui miˇ gehˆ g'a ve ceˇ. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve awˬ hk'aw cuˉ tsuhˇ g'a ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ tcuhˍ pfuhˇ caˇ ve g'awˬ baˬ g'a ve ceˇ. Le awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le tcuhˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ heh-aw ve law k'o le เครื่องฟูออนไลน์ k'oˆ ve naˉ le tcuhˍ aˬ ma k'oˆ le nyi haˉ beh jaˇ leh nehˬ loꞈ-e ve naˉ oˇ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'o naˉ oˇ ve teˇ hpaˍ te g'a ve ceˇ. Le heh tuˬ awˬ pon naˉ, tcuhˍ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ te g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˇ yaꞈ te g'a ve law ฟรี le teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ te g'a ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le บัตรประชาชน teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ te g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te ve le k'oˆ k'o le, สติกเกอร์ cawˬ ve ceˇ, คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น k'oˆ a ve ceˇ le mehˆ สติกเกอร์ bvuhꞈ nehˉ a ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ tiˉ maˇ heˆ kaꞈ hpehꞈ ve law mehˍ, tcuhˍ te kuiˬ คลินิก teˇ hpaˍ kaꞈ ca yehˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ g'a nyi heꞈ ve naˉ le คลินิก oˇ ve chaw บัตรทอง 30 baˬ awˬ hk'aw lo pawˇ maˇ pawˇ a ve le oˇ ve a nyi g'a nyi a nyi sheˍ ve. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te nyi shiˍ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o le สติกเกอร์ nehˉ a ve cawˬ ceˇ, คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น k'oˆ ve ceˇ. Le liꞈ bvuhꞈ nehˉ a ve naˉ อบอุ่น teˇ maˬ nyi a le อบอุ่น le ชุมชนอบอุ่น le liꞈ mehˆ สติกเกอร์ bvuhꞈ nehˉ a ve ceˇ. คลินิก tcuhˍ te kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca yehˇ hpehꞈ ve ceˇ. A loˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw suhˉ k'o ngaˬ yaˇ kaꞈ ca suhˍ te piˇ a le. Tcuhˍ haˉ pui ca gehˆ piˇ a le. Tcuhˍ chi kaꞈ haˉ pui miˇ cawˬ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le maˇ gehˆ k'o tcuhˍ sehˆ hk'e k'o le tcuhˍ kaꞈ nyi haˉ biˇ baˬ kaꞈ biˇ baˬ maˇ peuˬ k'oˆ ma hk'e k'o, awˬ miˇ tcuhˍ nehˉ a ve maw a laˇ k'o le mawꞈ k'aw kaꞈ nyuˬ ve tcuhˍ tehˇ kaꞈ lawˆ la ve mehˍ le haˉ pui miˇ chi teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ขูดหินปูน k'oˆ ve naˉ Htaiˇ hkawˇ law k'o chi kaꞈ neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw ca te chehˇ cawˇ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, tcuhˍ hk'e nehˉ a ve laˇ awˬ k'o tcuhˍ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Tcuhˍ hk'e nehˉ a ve teˇ hpaˍ gehˆ baˬ laˇ ve le awˬ kaˬ lo neˇ hui chi ma pawꞈ kuiˬ naˉ le haˉ pui miˇ teˇ hpaˍ gehˆ laˇ ve le hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ yehˇ g'a ve law le hk'e k'o คลินิก teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ tiˉ maˇ k'ai tuˬ loˍ law mehˍ le คลินิก yaꞈ hk'aˇ คลินิก chaw yawˇ le โครงการบัตรทอง awˬ hk'aw lo pawˇ maˇ pawˇ a ve chaw สติกเกอร์ nehˉ a ve cawˬ ceˇ le คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น k'oˆ leh bvuhꞈ nehˉ a ve ceˇ. Yehˬ awˬ ha te leh yehˬ te leh chaw awˬ hk'aw awˬ ha cawˬ ve law le สติกเกอร์ สัญลักษณ์ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve law. Peuˬ aˉ k'o บัตรประชาชน g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Le baˆ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Tcuhˍ te ve chaw yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ te g'a ve ceˇ le teˇ g'aˇ naˍ laˇ law ทำฟันใช้ได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ ceˇ. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ yehˇ g'a ve le สิทธิ์บัตรทอง g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le le. Peuˬ aˉ leh le naˆ tsuhˇ yaꞈ kaꞈ k'ai hpehꞈ ve naˉ naˆ tsuhˇ yaꞈ k'o a tcuhˉ mawˬ k'oˆ ma yaꞈ hk'aˇ คลินิก kaꞈ chi teˇ hkui le สิทธิ์บัตรทอง kaꞈ yawˇ pawˇ la-oˬ ceˇ le hk'e k'o g'a nyi nyi heꞈ ve naˉ pawˇ maˇ pawˇ a ve le chi teˇ hpaˍ le chi kaꞈ daꞈ ve sha taˇ awˬ lawn yoˬ le awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ law k'o tcuhˍ ca te gaˇ yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai bawˬ chaw maˇ jaˇ law maˇ taˍ ve le. A le, a loˬ le chaw maˇ jaˇ law maˇ taˍ mehˍ le teˇ nyi nyi awˬ yaˇ sho ve le naˆ tsuhˇ yaꞈ OK le, hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. OK, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 1700 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Leh YouTube hpawˇ kaꞈ le, 632 g'aˇ taˆ la lawˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve. Hk'e te leh TikTok paˇ awˬ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ mehˍ le, awˬ bon jaˇ. Laiˉ hpawˇ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve le, awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o comment g'a shaˍ le teˇ pawˆ lehˬ, a lo nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Aˉ koꞈ maˇ k'oˆ, hpu msiˍ awˬ viˉ ma na tehˉ awˬ viˉ paˍ caˍ mvuhˇ, aˉ hpehꞈ a yinˍ le ngaˬ pi kaꞈ le, na miˇ mo naˉ cha aˉ koꞈ saˍ laꞈ ma oˬ, na sha jaˇ ceˇ awˬ bon jaˇ. Su su Saraˇ AS na bon สุริยันดองคำ caˬ haˉ cawˬ laˇ kaꞈ le awˬ bon jaˇ le. Maˇ riˆ kaꞈ le, riˇ miꞈ kaꞈ le, a hpeu hpa chaˆ ceh ceˇ mehˍ le awˬ bon jaˇ. Awˬ viˉ paˍ caˇ heh ha raˬ kaꞈ le awˬ bon jaˇ. 600 g'aˇ hpaˆ le YouTube hpawˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Peuˬ taˉ leh le, haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ, a lo, nyi ma kaꞈ haw jaˇ ceˇ, awˬ to kaꞈ haw jaˇ leh le, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ piˇ mehˍ le, na chehˇ ve ceˇ. Hpiˇ na hkaˇ bon hkaˉ ceˇ hkaˇ. Hkaˉ k'oˆ laˇ k'o hkaˇ g'a k'oˆ ve le. วิธีการสมัครบัตรทองทำยังไง บัตรทอง chaw สมัคร tuˬ maˇ loˍ le, nawˬ hui ca ขึ้นสิทธิ์ hpehꞈ ve mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ baˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, le บัตรทอง chaw ca ขึ้นสิทธิ์ leh yehˇ hpehꞈ ve le, g'a ca ขึ้นสิทธิ์ heˆ ve naˉ le, บัตรทอง naˉ. Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve law k'o teˇ g'aˇ le le le, awˬ kaˍ awˬ nyu ve สวัสดิการ maˇ cawˬ, ข้าราชการ maˇ heˆ le, ประกันสังคม maˇ heˆ law k'o, Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve law k'o, สิทธิ์บัตรทอง chi teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve mehˍ. Tcuhˍ te ve awˬ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chaw mawˇ hk'a gaˬ le สิทธิ์บัตรทอง cawˬ ve hk'a shuˍ yehˇ g'a ve le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ ceˇ, haiˉ Laˇ hu yaˇ le. Naˍ laˇ hpehꞈ ve yaꞈ puiˉ haˉ สันโต๊ะดุ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ leh le, gawˇ ehˍ chehˇ sha jaˇ ceˇ. Oˬ, ha lehˬ jaˇ mehˍ. Ha baˆ li k'oˆ ve mehˍ ceˇ le yoˬ laˇ. Le awˬ bon jaˇ le. หมอพร้อมในใจ ceˇ. โอ้โห แชทหมอพร้อมในไลน์ได้ไหมคะ ceˇ ได้ค่ะ le ไลน์ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ haw jaˇ ceˇ, haw jaˇ yoˬ. Ngaˬ geh kaꞈ haw jaˇ. Le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ ve kaꞈ toˉ awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Dawˇ iˉ saˍ kehˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve suh la yoˬ ceˇ. A loˬ, hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ kaꞈ haw ve suh la yoˬ le. Hpaw chehˇ a ve เสือคนใหม่ก็รับชมอยู่ครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve laꞈ naw ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. TikTok paˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ feu k'ai peuˬ le. Shawˉ pawˍ k'o gaˬ la hehˉ le, yaꞈ nyi mawˇ feu aˉ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hawˉ tuˬ ve kaꞈ le feu aˉ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma hkui tcuhˉ naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ naˍ leh g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ k'oˆ ve chi kaꞈ le nawˬ hui nyi ma hpaw leh naˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bawˆ sehˉ a leh yiꞈ piˇ a nyi le laiˉ g'aˇ hto laˇ ve yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hkehˇ la lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ feu laˇ ve yoˬ. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui โปรโมชั่นส่งฟรี cawˬ ve mehˍ le, ส่งฟรี te laˇ ve le. Yaꞈ k'o chaw naˍ hk'aw hawˉ tuˬ ve le ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve naˉ le chi kaꞈ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โปรโมชั่น nyiˇ kawˇ saˍ law k'o ส่งฟรี le. Yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง kaꞈ cawˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ ปลายทาง law k'o hpu g'awˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ laˇ k'o ส่งฟรี te laˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ taˆ la leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon